Air Seychelles in dir i fer sans pour li gard son senk avyon, menm si de parfwa pa pe anvole. Sef Egzekitif Air Seychelles in dir ki Air Seychelles i en biznes e i annan rezon valab pour li gard tou son avyon ki fer vol enternasyonal. Kaptenn David Savy ti dir sa letan i ti pe eksplike akoz ki parfwa de avyon Air Seychelles pa pe anvole. Ozordi apremidi, ti annan zis en avyon, en 767-200 ater. Parfwa, i annan de avyon ki fer vol enternasyonal ki pa pe anvole. Kaptenn David Savy in dir ki ler sitiasyon ekonomik i difisil, en biznes i fer desann son kou. Air Seychelles in reisi fer sa par renegosye peyman son bann avyon ki lwe avek lakonpannyen International Lease Finance Corporation. Pri sa senk avyon aktyelman i mwens ki pri ki nou ti pe peye dan lepok ki nou ti annan zis de avyon. Sa de 767-300. E sa i akoz marse aktyel i depressed. Me nou'n bout negosye sa pri ziska 2013. Sa rediksyon pri ki aprezan ki nou pey mwens ki nou ti peye pour de avyon, par egzanp. Kaptenn Savy in osi dir ki en lot fakter ekonomik difisil i en bes dan lakantite touris ki fer ki lakantite vol i bese. Me i pa fer sans pour Air Seychelles fer retournen serten son bann avyon. I annan kritik ki nou annan senk 767 e ki nou pa pe servi sa bann avyon. I senp. I pa Air Seychelles ki fer, Air Seychelles i transport viziter Sesel, parey bann lezot airline ki vin isi, Emirates, Qatar, Kenya Airways. Fodre destinasyon i ogmant son demann lo li, ki plis dimoun i vin Sesel. Air Seychelles ozordi i kapab met bokou plis vol, par egzanp, lo Lafrik di Sid, lo Lazi, Singapour, Lerop, akoz i annan sa bann avyon pour fer li. Me ki nou war, napa ase lasanm lotel de kalite e kalite pri, e nou pa war ase demann lo Sesel. Kaptenn Savy in dir ki pandan moman ki avyon pa pe anvole, sa i permet bann enzenyer fer travay mentenans, me i osi donn Air Seychelles loportinite pour fer bann vol charter. Air Seychelles i en biznes. E i fer business sense pour Air Seychelles aktyelman annan sa senk avyon. Petet en dimoun sa dir, be, si ou bezwen zis trwa, fer trwa, rann sa de, i pou kout ou mwens. Non, sa ki pe kout nou pour gard sa de, i ti pou kout nou plis si nou ti pou bezwen al lwe avyon ler nou fer mentenans, i ti pou kout nou plis si nou ti pou bezwen al lwe avyon ler nou annan problenm teknik, e nou ti pou napa sa loportinite pour fer bann charters. Alors, ler nou fer nou bann kont, nou economic viability, i fer plis sans pour Air Seychelles annan sa senk avyon. Air Seychelles in osi anons larive en nouvo Twin Otter DHC 6-400 lafen sa lannen. Sa Twin Otter ki pou dan fleet domestik pe konstri par lakonpannyen Kanadyen Viking Air Limited.